Malä, malä mi di̱i̱t yɛn guic kɛ diaal. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ca ben kɛnɛ kɛ jam gua̱a̱th mi. Tëëkɛ lat tɔɔdɛ bä nɛ ben kɛ nɔŋ yɛ. Lat dan gɔ̱r ɔ ni bi yɛn liŋ kiɛ bi ni bia liŋ kä ni. Kɛ ti pay tuɔɔk ɛ jɛn gua̱a̱ pay wanɔ ni ɣöö mi kɔnɛ. Kuäär ni Salva Kiir Mayardit kä South Sudan. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔr ni ti cop diɔ̱k, cɛ puɔ̱nydɛ cɛ tekɛ dual kiɛ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ yuth kä kɛ juey. Kɛ jɛn kui̱ juɔth ɛ ci puɔ̱nydɛ diɔ̱k kɔnɔ. Tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ cɛ kɛ mi liŋ kɔnɔ kɛ media ɛn ɣöö yɛn ca gua̱a̱n ti thi̱n kiɛ gua̱a̱th duël wal ɛn ca naŋ thi̱n kɔn ni ŋäc mɛn ni tɛmɛ ɛ jɛ wec diaal. Kɛ yɛn kui̱ ɛmɔ tin go̱rä bi nɛy kɛ nɔŋ yɛn täämɛ, go̱rä bia rɔ pal piny kä bia te kɛɛl kɛ nɛy kɛ ɣöö bia kɛ liŋ. Min ci rɔɔdɛ lat kɛ yɛn gua̱th thiaŋ amäna. Kɛ kui̱ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ tëë duël wal kɛ jɛ gua̱a̱c wec kɛ puɔ̱nydɛ thi̱n ɔ, ɛ kipni. Jɛn tëëkɛ rɛɛt cɛ lat. Kɛ ɣöö jɛn ni kɛ ta̱a̱ tok puɔ̱nydɛ a rɔɔdɛ kɛ jɛ kiɛ tuɔɔk dual a rɔɔdɛ kɛ jɛ. Cɛ tuɔɔk la jɛn la muna bɛ jɛn kɛ thaŋ ti ŋuan a kɔr bɛ ɣɔr. Ci lat kulɛ ben ɛn ɣöö tëëkɛ rɛɛt cɛ lat ɛn gua̱a̱thdan kɛ kɛn gua̱a̱th ciɛt kɛ puɔ̱nydɛ thi̱n a doctor. Ca jɛ lat ɛn ɣöö mi cɛ ɣar la lar jɛn ɣöö ɛ doctor ɛn Machar a luny kɛ yɛ. Duŋni ɣöö mi kula lɛr rɛl rɔɔdɛ kɛ yɛn gua̱a̱th mɛ, mi go̱rɛ yɛn bi nɛy nɔŋ yɛn täämɛ. Ɛ riet mi cɛ lat kä cɛ thop ɛ bumɛ nɔ go̱rɛ yɛn ɣöö dee kuäär ni Doctor Riek Machar dee jɛ luny ni run. Ɛ cɛ cäŋ dɔ̱ŋ dee cop. Cɛ ji̱ kɔrɛ jiök ɛn ɣöö ɛ Riek Machar a luny kɛ kɛ pɛ̈th kɛ ji̱ lat. Ɛ tɔ̱ mɔ la larɛ kɛ kɔr kä mi cɛ rɔɔdɛ jiɛc kiɛ kɔr kä mi cɛ ɣar. A wa lar yɛt ɛmɔ la larɛ nɔ ɛ kuäär ni Doctor Riek Machar a luny kɛ yɛ kɛ pɛ̈th. Ni kɛ jɔkdɛ a wa cɛ yɛ kuɛn piny nɔ kuäär ni Doctor Riek Machar a luny kɛ yɛ kɛ ji̱ lat. Wa la wa jɛ mɔ la kuɛnä. Kä thilɛ mi dɔ̱ŋ la lat a kɔrä la jiökä na ɛ Doctor Riek Machar a luny kɛ jɛ. Ruac ɛmɔ wa ruac mi cɛ lat kä cɛ nyiök kä lo̱k gua̱a̱n kɛ duel wal. Mi yɛn ɛ bui yɛn ta̱a̱ ɛn tekɛ ɛ Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar la jɛn puɔ̱nydɛ cɛ Riek Machar cɛ lo̱k. Duŋni ɣöö nɛy ti kɔn te kɔrä ɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ moc kɛ jɛ kɛ cär ti diɛk. Lät diaal ɛ kuɛ lat tɔ̱ni ci jɛn ci car jɛn ɔ bä kɛ lat. Duŋni ɣöö kɛn ji̱ kɔaarɛ ti tekɛ jɛ kɛɛl ɛ kɛn nɛy ti kɔn moc kɛ jɛ kɛ cär ti diɛk kiɛ cär ti yɛr kua̱rä. Nɛmɔ mi cɛ rɔɔdɛ lat kɛ jɛn kɔr tha̱a̱ŋ di thi̱n kä gɔ̱n ɛ bi bia jɛ liŋ ɛn ɣöö a ruac mi ci kiɛ Salva Kiir kiɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ yɛ kuɛm piny ruac ɛmɔ. Kä lätdɛ jɛ ji̱ wec diaal ɛnɔ kuäär ni Doctor Riek Machar a luny kɛ ni run kɛ ji̱ lat. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ kuɛm piny kɛ ca liŋ ni kɔn te kɛɛl kɛ jɛ ɛn ɣöö dee lat ɛmɔ dee lat cärkɛ min cɛ lat. A ruac ɛmɔ ruac mi cɛ lat kɛ go̱rɛ banɛ lip kɛɛl ɛn ɣöö mi ba jɛn gua̱a̱dɛ. Bi nɛy luny kä yɛ köp ni lar. Lar in bi tuɔɔk kɛ cäŋ ɔ rɔnɔ kɛ kui̱ kä mi cɛ lat ɛnɔ dee kuäär ni Doctor Riek Machar dee jɛ luny kɛ pɛ̈th. Bia te mal ɛ kɛ lɛt ɛ go̱r nɛ bi nɛy nɔŋ yɛ. Ta̱y kɛ mal.